En lo alto del Olimpo, donde el mármol reluce como la luna y los cielos cantan con el murmullo del éter, vivía Afrodita, diosa de la belleza y del deseo. Nacida, según unos, de la espuma del mar que brotó del cuerpo mutilado de Urano, y según otros, hija de Zeus y la titánide Dione, su origen era tan etéreo como su presencia. Donde ella pasaba, florecían los almendros sin primavera, se enrojecían las mejillas de los mortales, y los dioses se volvían torpes ante su fulgor. Afrodita no vivía sola. Compartía su lecho con Hefesto, el dios herrero, maestro del fuego y la forja, cuyo cuerpo cojo y ennegrecido por el humo contrastaba dolorosamente con la luminiscencia de su esposa. Zeus, temiendo que la belleza de Afrodita sembrara guerras entre los dioses, la había dado en matrimonio a Hefesto, el más pacífico de los olímpicos, con la vana esperanza de que su vínculo templara los impulsos de los demás. Pero los fuegos del amor no se apagan con conveniencia. Hefesto la amaba, con un amor paciente de martillo y yunque. Le forjaba joyas imposibles, diademas que brillaban como el alba, sandalias que flotaban sobre el aire, peines que tejían melodías. Afrodita los aceptaba con sonrisa serena, pero en su corazón se agitaba algo que ni el oro ni la devoción podían calmar: el amor. Cuando no arde con el mismo fuego en ambos corazones, se convierte en jaula. Y fue en una de aquellas festividades celestiales, donde los dioses se reunían en banquetes bañados en néctar y ambrosía, que ella lo vio. Ares, el dios de la guerra, era un contraste viviente. Donde Hefesto era recogimiento y labor, Ares era impulso y tormenta. Su armadura resplandecía con la sangre de 1000 batallas y sus ojos, oscuros como el hierro recién forjado, parecían buscar siempre una presa que le ofreciera desafío. No era querido entre los dioses, lo consideraban brutal, impaciente, arrogante. Pero en su andar había una verdad sin adornos, una intensidad que no se escondía tras máscaras, y Afrodita se sintió de pronto vulnerada. Ares, por su parte, había notado a Afrodita desde mucho antes. La diosa del amor era lo opuesto a la violencia de su mundo. Donde él destruía, ella inspiraba; donde él hería, ella curaba. Pero aquella noche, bajo las antorchas encendidas y el eco del canto de Apolo, sus miradas se encontraron. Y en ese único instante, entre el vino derramado y las risas de los dioses, algo más fuerte que ellos se encendió. Ninguno habló, ninguno se acercó, y sin embargo el aire tembló. El silencio entre ellos fue más elocuente que cualquier palabra. Ares apretó los puños y Afrodita bajó apenas la mirada. Pero el lazo invisible se había formado. Un hilo delgado como el aliento, tenso como un secreto, vibrante como un presagio. Cuando la fiesta terminó, cada uno volvió a su morada. Hefesto dormitaba ya en su taller, cubierto de cenizas y sueños sin forma. Afrodita lo contempló por un largo momento. En su pecho, el amor cálido de la costumbre aún palpitaba, pero detrás, como un viento que crece en la distancia, algo nuevo se alzaba. Un deseo tan prohibido como inevitable, una llama oculta que comenzaba a arder. El Olimpo, vasto y esplendoroso, era también un laberinto de secretos. Bajo sus columnas de oro y cúpulas de nube, entre jardines donde florecían rosas sin espinas y estanques de agua lunar, los dioses caminaban entre el placer y el tedio, ajenos a veces al torbellino que hervía en los corazones de sus propios hermanos. Afrodita, tras aquel primer encuentro de miradas, comenzó a cambiar. Sus paseos matutinos se alargaban más allá del mediodía. Sus ofrendas a las gracias eran más frecuentes, sus silencios más hondos. Y aunque nadie aún hablaba en voz alta, el aire alrededor de ella se volvía espeso, cargado de algo que escapaba a la lógica, una vibración en su andar, un rubor no provocado por el sol. Ares la observaba desde la distancia. No era paciente por naturaleza, pero en esta guerra se volvió astuto.
No irrumpía como en las batallas, sino que se deslizaba como un cazador en la espesura. Y fue en uno de los jardines celestiales, bajo un arco de jazmines que nunca marchitaban, donde la esperó por primera vez. Afrodita llegó sola con sus pies desnudos y un vestido de lino tan leve que parecía parte del viento. Cuando lo vio, no retrocedió, no habló, solo lo miró como quien se asoma a un abismo donde no se espera encontrar salvación, sino algo más primitivo, vértigo. «No deberías estar aquí», murmuró ella apenas. «Tampoco tú», respondió Ares y dio un paso hacia ella. Ese primer roce fue un incendio contenido. Las manos no se tocaron, pero la piel se estremeció con la cercanía. Él forjado en el estruendo de los campos de guerra, ella nacida del mar y la espuma. Cuando finalmente sus labios se encontraron, fue como si el Olimpo hubiera contenido la respiración, una unión silenciosa, voraz y urgente. El deseo no pedía permiso y los dioses, por grandes que fueran, tampoco eran inmunes a su furia. A partir de entonces, cada rincón del Olimpo se convirtió en cómplice. Se encontraban en los pabellones de mármol donde se bañaban las nereidas, en las estancias secretas de Afrodita adornadas con sedas orientales, en los rincones más oscuros del bosque sagrado donde incluso las ninfas temían ir. La diosa del amor y el dios de la guerra, una paradoja que se consumía con pasión animal y fuego sagrado. Pero el cielo no olvida, el cielo siempre mira. Helios, titán del sol, cruzaba cada día la bóveda celeste en su carro de fuego. Con sus ojos dorados incapaces de parpadear, era el vigía silencioso del mundo. No era amante de chismes ni portador de intrigas, pero lo que comenzó como una visión casual se volvió una obsesión ardiente. Observó los encuentros en los jardines, las salidas furtivas de Ares a las cámaras de Afrodita, los regresos apresurados y las miradas robadas entre columnas. Y lo que al principio fue curiosidad se tornó en celos mal disimulados. Afrodita, objeto de deseo universal, se entregaba al único que no necesitaba conquistarla con palabras ni galanterías, sino que simplemente la tomaba como si el mundo le perteneciera. El rumor entonces comenzó a deslizarse como un soplo entre los laureles. No eran voces aún, sino presencias que se alejaban al pasar, miradas que se encontraban brevemente y luego se disolvían en gestos neutros. El Olimpo, siempre hambriento de espectáculo, empezaba a oler la tormenta, pero los amantes no se detenían. Como dos estrellas condenadas a colisionar, cada cita era más arriesgada, más intensa, más marcada por la sombra del descubrimiento. Afrodita, con el cabello enredado por los dedos de Ares, no pensaba en Hefesto ni en la vergüenza. Ares, con la piel de la diosa aún en su aliento, no pensaba en los demás dioses ni en su reputación. Pensaban solo en el ahora, en el ardor, en la fuerza de lo que los unía, algo indomable, feroz y bellamente terrible. En la cima del mundo, donde el cielo acariciaba la eternidad y las estrellas nacían como suspiros de los dioses, Helios se mantenía firme en su curso. Día tras día, surcaba la bóveda celeste en su carro de fuego, arrastrado por corceles resplandecientes. Su mirada era tan aguda que ni la sombra podía ocultarse de él. Y en esa rutina milenaria, donde todo se repetía con una monotonía casi sagrada, algo cambió. Los encuentros de Afrodita y Ares, primero curiosos, luego perturbadores, comenzaron a obsesionarlo. Helios, el que todo lo ve, empezó a ver demasiado. Aquella pasión ilícita, oculta entre columnas y bosques, parecía encender en él no solo un sentido de justicia herida, sino un malestar profundo, un resquemor que no supo nombrar al principio. ¿Era celos, envidia o simplemente indignación ante la impunidad de dos dioses que creían estar por encima de toda consecuencia? Fuera lo que fuera, crecía en su pecho como una semilla de hierro.
Cada beso furtivo, cada caricia robada bajo los laureles, golpeaba su conciencia con el estruendo de una traición no dirigida a él, pero sí al equilibrio divino, y entonces pensó en Hefesto, el dios cojo de manos de fuego y corazón de acero, el artesano del Olimpo, esposo legítimo de Afrodita, aquel al que los dioses a menudo ignoraban, cuya fragua ardía en soledad mientras su esposa buscaba placer en otros brazos. No era un dios temido como Zeus ni venerado como Apolo, pero en su silencio, en su constancia, residía una fuerza distinta, la del ingenio, la del dolor contenido, la del amor traicionado. Helios no actuó de inmediato. Durante días observó, midió, reunió pruebas invisibles, y cuando estuvo listo, descendió. No fue a través de un rayo ni de un trueno. El titán del sol apareció en el taller de Hefesto como una presencia súbita, apenas alterando el aire denso del lugar. La fragua ardía, el sonido del martillo contra el yunque marcaba el pulso del mundo, y Hefesto, cubierto de hollín y sudor divino, ni siquiera alzó la vista al principio. «Vienes con noticias», dijo el dios herrero sin detener su labor. Helios asintió. Su voz era grave, sin adornos, como la luz del mediodía. «He visto lo que no debía ver, y ya no puedo callarlo». Hefesto dejó el martillo a un lado. El silencio que siguió fue pesado como plomo fundido. «¿Quién?», preguntó, pero en su pecho la respuesta ya ardía como una vieja sospecha. «Tu esposa». «Y Ares». Hefesto no gritó, no lanzó truenos ni maldijo a los cielos. Se quedó inmóvil como si el mundo hubiera dejado de girar. Durante un instante eterno solo se oyó el crepitar del fuego, el golpeteo sordo de su corazón. «Lo imaginé», murmuró al fin, «pero imaginarlos no es lo mismo que verlos, y ahora tú los has visto». Helios bajó la mirada. Quizá no esperaba encontrar tanta tristeza en ese rostro deformado por la herrumbre del tiempo y la soledad. «Podría haberme callado», dijo el titán, «pero la arrogancia de su deseo merece una respuesta». «Sí», respondió Hefesto, y en su voz no había rabia, sino una determinación fría y metálica. «Y tendrán su respuesta». Ese mismo día, en la intimidad de su taller, el dios herrero comenzó a forjar su venganza. No con espadas ni lanzas, sino con algo mucho más sutil. Una red, no una red común, sino una malla de hilos tan finos como el cabello de las moiras, pero más fuertes que los huesos del mundo, tejida con la paciencia de quien ha sido herido en lo más profundo. Invisible a simple vista, inquebrantable incluso para los dioses. La urdió con una intención clara, que no solo atrapara cuerpos, sino orgullo, deseo y sobre todo vergüenza. Hefesto trabajó solo, ni siquiera sus asistentes mecánicos se acercaban mientras tejía. Cada nudo de la red era un recuerdo de Afrodita riendo con otro, cada cruce de hilos una cicatriz que no podía sanar. Y mientras tanto, en los jardines, Afrodita y Ares seguían entregándose al fuego de su pasión, inconscientes de que los ojos del cielo ya no eran meros testigos, sino jueces. Cuando la red estuvo lista, Hefesto la guardó en secreto, como quien esconde un destino. No anunció su plan, no buscó aliados, no pidió consejo. Su venganza no sería una guerra abierta, sino una revelación, una exposición, porque lo que Afrodita y Ares más temían no era la ira del esposo traicionado, sino las carcajadas del Olimpo entero. Y así, mientras los dioses se preparaban para un banquete solemne, la red aguardaba, invisible, silenciosa, implacable. El Olimpo, esa cima inalcanzable donde las nubes se visten de mármol y la eternidad respira en columnas doradas, se preparaba para un banquete solemne. Las copas de néctar se llenaban, los himnos se alzaban en honor a las deidades mayores y cada rincón del palacio resplandecía con la luz de lo inmortal. Pero entre tanto brillo, algo oscuro se movía con paso lento e invisible. La trampa tejida por Hefesto aún oculta.
aún dormida pero lista para devorar el orgullo de los dioses. Aquel día todos fueron convocados. Zeus con su mirada de trueno, Hera con su ceño de mármol, Apolo afinando su lira, Artemisa rígida como una flecha aún no lanzada. Incluso Dionisio, entre risas y vid, estaba presente, derramando vino sobre los mármoles del gran salón. Afrodita también asistió tan radiante como siempre, envuelta en sedas que parecían derretir la mirada de quien osara sostenerla. Ares, imponente como una tormenta contenida, caminaba entre columnas con una arrogancia apenas disimulada. Hefesto llegó tarde, arrastraba su pierna como siempre, pero su rostro no mostraba la melancolía de costumbre. Había en él una calma que no era resignación, sino preámbulo. Llevaba consigo un anillo de oro tan simple y delicado como una flor de invierno. Afrodita lo observó de reojo, con un gesto tan leve que apenas perturbó su sonrisa. Cuando los dioses se retiraron a descansar tras el banquete, el salón quedó en penumbras, salvo por las lámparas de aceite que aún titilaban como estrellas en agonía. Afrodita se deslizó como una brisa hasta sus aposentos. La noche, como tantas otras veces, sería suya y de Ares. El dios de la guerra no tardó en llegar. Se encontraban siempre en la intimidad de la misma estancia. Un lecho de nubes, pétalos de loto dispersos por el suelo, cántaros de ambrosía que aún olían a jazmín, era su santuario secreto. Allí sus cuerpos hablaban más que las palabras, como si con cada encuentro pudieran olvidar lo prohibido de su amor. Pero esa noche la red aguardaba, invisible al ojo mortal, imperceptible incluso para los sentidos divinos. Hefesto, con la precisión de un tejedor de destinos, la había tendido sobre el lecho de Afrodita, urdiéndola entre los pliegues de las sábanas etéreas. Y cuando los amantes se abrazaron, cuando suspiros y jadeos colmaron el aire, la red despertó. No hubo advertencia, no hubo grito de guerra. De pronto estaban inmovilizados, atados por los hilos del esposo traicionado, atrapados en una prisión de luz apenas visible, como si la vergüenza tomara forma tangible. Ares forcejeó, invocó su fuerza, su furia, su fuego, pero nada bastaba. Era una jaula que no se podía romper porque no era de bronce ni de hierro, era de deshonra. Afrodita miró a su amante. En sus ojos por primera vez no había deseo, había miedo. Y entonces Hefesto entró. No hizo falta que alzara la voz. Los dioses fueron convocados por su sola presencia, por la intensidad del momento. Uno a uno llegaron al umbral del aposento y lo vieron. Los dos dioses más bellos del Olimpo, encadenados en su pecado, expuestos como niños castigados. El silencio que precedió a la risa fue más cruel que la burla misma, y después, sí, el Olimpo estalló. Apolo soltó una carcajada que resonó en los cielos. Hermes hizo chistes mordaces. Dionisio, entre risotadas y vino derramado, aplaudía como si asistiera a una tragedia cómica. Solo Hera bajó la mirada y Poseidón murmuró algo sobre límites, pero nadie los escuchó. Ares bramó, quiso lanzar amenazas, invocar guerras, prometer venganza, pero la red lo mantenía en silencio. Afrodita, roja de vergüenza, trató de cubrirse el rostro con los cabellos, pero ni la belleza más radiante podía protegerla de la humillación. Hefesto los observó, no con odio, no con satisfacción, solo con tristeza, y al fin habló: «Aquí está la verdad, que todos la vean, que todos la recuerden», y dio media vuelta, cojeando, alejándose del espectáculo que él mismo había preparado, porque para el dios de la forja la herida ya estaba hecha. Lo que buscaba no era venganza, sino justicia. Y en esa sala, entre carcajadas y susurros, la había obtenido, aunque a un precio irreversible. El Olimpo, que hasta entonces había sido escenario de fastos eternos y banquetes sublimes, se tornó en teatro de escarnio.
Las risas de los dioses no se extinguieron pronto. Cada rincón del palacio retumbaba con ecos de burlas, cada columna parecía grabar en su mármol los susurros maliciosos, los gestos lascivos, las imitaciones groseras de lo que Helios ya había propagado, la historia del dios de la guerra atrapado como un aprendiz torpe, y la diosa del amor reducida al rubor de los mortales. Ares, el invencible, el que en los campos de batalla infundía terror con una sola mirada, era ahora motivo de chistes de Hermes. El mensajero, veloz y cruel, con la lengua como con el pie alado, no dejaba de repetir la escena, con gestos caricaturescos, exagerando los jadeos, los forcejeos, los gritos inútiles de quien nunca había sido dominado hasta ahora. Afrodita, otrora fuente de deseo y anhelo, era blanco de un nuevo tipo de atención. Las miradas no la veneraban, la devoraban. Las ninfas la señalaban, los sátiros la susurraban, los coros la mencionaban en versos entre risas. Su piel, que antes parecía hecha de espuma marina y aliento de flores, ahora ardía bajo el peso del juicio. Pero más doloroso que la risa ajena fue el silencio de quienes importaban. Zeus, el padre de los cielos, no pronunció palabra. Su silencio era un trueno suspendido, un juicio que aún no caía, pero cuya sombra oscurecía los días de los amantes. Era madre celosa y herida, no alzó la voz contra Afrodita, no porque perdonara, sino porque despreciaba tanto la escena que no quiso ensuciar su lengua con nombres indignos. Y Hefesto ya no volvió al taller. Nadie lo vio en días. En la soledad posterior al escándalo, Ares vagaba por los salones en ruinas de su propia dignidad. El guerrero no comprendía cómo la fuerza no había sido suficiente, cómo su poder, incontestado en el campo de batalla, había sido inútil ante una trampa tejida con dolor. La herida en su orgullo era más profunda que cualquier lanza enemiga, y eso lo consumía. Afrodita se recluyó, se apartó de los baños donde solía ser adorada por las ninfas, de los jardines donde los mortales le ofrecían guirnaldas. Pasaba sus días en su estancia de columnas rosadas, con los espejos cubiertos y los perfumes intactos. No quería mirarse, no porque temiera lo que vería, sino porque ya no sabía si su reflejo seguía siendo suyo o si era solo la caricatura que todos murmuraban. Una noche, mientras el Olimpo dormía, Ares irrumpió en la estancia de Afrodita. Sus ojos, que solían arder como brasas antes del combate, estaban ahora empañados por una cólera silenciosa, no contra ella ni siquiera contra Hefesto. Era contra el destino, contra los hilos invisibles que incluso a los dioses los atan. No somos más que sombras bajo su risa, dijo, sin necesidad de decir quiénes eran ellos. Afrodita, envuelta en un manto de lino blanco, lo miró largo rato antes de responder, y cuando lo hizo no fue con voz de diosa, sino con la franqueza de una mujer rota. Nos reímos del amor cuando lo ven los mortales. Y ahora el Olimpo se ríe de nosotros por haber amado igual que ellos. No hubo caricia, no hubo beso, solo el silencio compartido de dos dioses atrapados entre lo que eran y lo que les estaba prohibido sentir. El deseo ya no ardía como antes, pero lo que quedaba en su lugar era más profundo, más oscuro, más verdadero. No era pasión lo que dolía, era el desprecio. Y con ese dolor, que ni el néctar podía calmar, comenzaron a preparar su retirada. Porque incluso en el Olimpo hay veces en que los dioses deben bajar la mirada y aprender a ocultar su fuego. Las columnas del Olimpo seguían en pie. El cielo brillaba con la misma intensidad y las fuentes de néctar no cesaban su murmullo, pero para Ares y Afrodita todo aquello se había tornado ajeno.
Los pasillos que antes recorrían con la frente en alto eran ahora corredores de miradas esquivas. Las voces, aunque bajas, resonaban más fuertes que los truenos de Zeus, y así, sin decreto ni juicio, decidieron partir. No hubo ceremonia, no se alzaron cánticos, solo un amanecer teñido de púrpura, en el que los dos dioses cruzaron los límites dorados del palacio y descendieron por senderos que los demás no se atrevieron a seguir. Eligieron el silencio, no por cobardía, sino porque el ruido del desprecio se había vuelto insoportable. Ares halló refugio en Tracia, entre montañas feroces y cielos rasgados por tormentas, en una fortaleza de hierro que él mismo forjó sobre una colina que dominaba valles inhóspitos. Allí, el dios de la guerra entrenaba en soledad, golpeando rocas hasta hacerlas sangrar, ensayando batallas contra sombras, cubierto de sudor y polvo. No hablaba, no reía, solo combatía como si en cada golpe intentara redimir su humillación, recuperar el control sobre un destino que se le había escurrido entre los dedos como sangre tibia. A veces miraba hacia el este, donde sabía que Afrodita residía. Ella, por su parte, se había retirado a una isla encantada, rodeada de brisas suaves y jardines perpetuamente en flor. Su palacio no tenía muros, era un templo de mármol abierto al mar, construido para una diosa que ya no deseaba que nadie la encerrara. Pasaba las mañanas tejiendo coronas de rosas, no para adornarse, sino para recordarse que la belleza también puede doler. Por las noches se bañaba en lagunas sagradas, esperando que el agua borrara de su piel el rastro de la red, las risas, la vergüenza. Los dioses a la distancia comentaban su desaparición con desdén o indiferencia. Ya volverán, decían algunos, nada dura en los corazones de quienes desean demasiado, pero Afrodita no regresaba y Ares tampoco. Pese al silencio, no estaban completamente separados. A veces Ares enviaba un halcón con una pluma teñida de rojo en el pico. No llevaba palabras, pero Afrodita comprendía el mensaje. Aún estoy aquí, aún ardo. Ella, en respuesta, soltaba al viento pétalos perfumados que cruzaban el mar hasta depositarse en los riscos tracios. Ninguno de los dos necesitaba más. Así, entre señales mudas y recuerdos ardientes, vivían su exilio, no como castigo, sino como resistencia. Porque sabían que aunque las risas de los dioses se desvanecieran con el tiempo, el amor que habían compartido, ese amor intenso, imperfecto, condenado desde el inicio, ya no era solo suyo, era parte del eco eterno del mundo, parte de la historia que viviría más allá de sus cuerpos divinos. Y en esa espera sin promesas, en ese silencio compartido entre batallas y brisas, Ares y Afrodita se volvieron más que amantes, se volvieron leyenda. El tiempo, incluso para los dioses, fluye como un río sin cauce. Las estaciones cambiaban en la tierra, los héroes nacían y caían, los imperios surgían como promesas y se desmoronaban como sueños rotos. Pero en los salones del Olimpo, entre sus columnas inmortales, aún flotaba el eco de una historia que se negaba a extinguirse, la historia de Ares y Afrodita. No volvieron al Olimpo con el estruendo de una victoria, ni fueron recibidos con himnos. Su retorno fue paulatino, difuso, como la niebla que asciende por las laderas al amanecer. Volvieron no como culpables, sino como testigos de lo que el amor puede provocar, de lo que el deseo puede arrebatar y también crear, porque de su unión no nació solo escándalo, sino también descendencia. Sus hijos fueron muchos, y en cada uno latía un fragmento del ardor que los unió. Eros, el amor que hiere y embriaga, aquel que apunta con flechas y deja cicatrices invisibles. Fobos, el temor que antecede a la batalla. Deimos, el pánico que sacude las entrañas cuando la guerra se cierne.
Armonía, la paz inesperada que puede surgir del caos, el equilibrio efímero entre opuestos. Anteros, el amor correspondido o el castigo de quien ama sin ser amado. Y otros, nacidos de uniones entre fuerza y belleza, deseo y destrucción. El mundo los conoció en forma de pasiones humanas, en los besos impacientes, en los celos desbordados, en la valentía del soldado y el temblor del corazón enamorado. Cada uno era un recordatorio de que el amor no es solo luz o sombra, sino la danza entre ambas. Los poetas cantaron su historia. Los escultores la fijaron en mármol. Las estrellas, quizás por compasión, la grabaron en sus trayectorias. Porque lo que vivieron Ares y Afrodita fue algo que ni siquiera los dioses podían negar. Un amor que ardía como llama sagrada, un deseo que no pidió permiso, una pasión que dejó huella. Y así el eco de su historia aún resuena en cada suspiro furtivo, en cada batalla librada por amor, en cada mirada que cruza límites prohibidos, porque aunque su amor fue condenado, jamás fue olvidado, porque algunos fuegos, incluso si arden en silencio, nunca se apagan.